нысанамыз айқын. Ал сіз мұқият ден қойыңыз. Подкуплены пришли по заказу. Ну что вы хотите со мной сделать? Кып-кызыл қырқыз. Күресетін болса азаматтардың өздері маған шықсын. Взносы коммунистов собраны им раздает налево и направо. Если мы коммунисты, нам надо взяться за руки и стойко перенести этот удар. Қазақ коммунистері еңбай коммунистер. Бұл аңыз ба, ақиқат ба? Әбіләзір шақырып алып айтты. Қолыңыздан көмектесіңіз бар, жаңадан банк ашып отырып, сіз болсаңыз ережеңді шешіледі деді. Бір жыл бір ай неге жетеме, жетпейме, сонда уақыт істедім. Мұхтар Әбіләзовтің Лондондағы сарайы Қазақстан коммунистерінің жарнақысына салынғаны рас па? Айнама, өзі сайлау басталды деп сануға болады. Бұл аптада нысана 2 сағат ерте басталады. Теледидарды кешкі 5-те қосыңыз.